Kicau Kenari. Di sini saya akan memberikan tips cara memandikan burung. Karena ada beberapa teman kita yang di luar sana, yaitu asal memandikan burung dengan cara langsung disemprotnya. Burung, kita harus mengetahui kondisi burung itu dia lagi sedang sehat. Gimana caranya mengetahui bila burung dia sedang mandi di tempat minum atau yang kita sediakan, itu berarti burung dia lagi kondisinya lagi sehat. Nah, disitulah momennya kita untuk memberikan sampo atau obat kutu terhadap burung. Oke, kita langsung lanjut ya. Bila mana burung kenari yang sehat, dia akan mandi sendiri. Nah, perlunya dikasih sampo atau obat kutu. Di sini kita akan mulai nanti ya. Jadi ini udah kelihatan burung itu bawa mandi. Nah, kesempatan kita untuk memberikan obat kutu atau sampo. Kita lihat dulu, ini burung berarti udah mandi kan ya. Tadi kita udah lihat bermandi. Nah, sudah ini kita akan kasih obat kutu. Nah, dia udah mau mandi lagi di tempat minum ya. Berarti burung sudah kelihatan, dia berarti aktivitas, dia lincah, terus dia mandi sendiri. Nah, itu kesempatan kita untuk memberikan sampo. Oke, biarkan dia mandi dulu ya. Oke, di sini saya sudah mempersiapkan alat untuk bantu semprot pada burung yang sudah diisi dengan obat kutu atau sampo. Jadi boleh teman-teman di sana untuk dikasih obatnya langsung disemprot. Berarti burung itu udah sehat ya. Oke, untuk normalnya kita dikasih semprotan jangan terlalu tajam ya. Itu cukup berembun aja. Nah, seperti ini. Ini kesempatan kita untuk memberikan sampo atau obat kutu terhadap burung, karena perlulah, karena setiap burung itu dia punya ada kutu atau kutu-kutu lah ya, kutu burung biar dia lebih sehat aja, segar aja, biar rapi nantinya bulunya. Oke teman-teman, itu sudah disemprotkan obat kutunya, dan jangan lupa juga si air yang kita udah semprot ini diganti ya, karena ada obat kutu yang masuk ke dalam air ini ya, ke dalam air ini. Oke, begitu teman-teman, cara saya menangani burung atau memandikan burung itu gejalanya dia awalnya dia asal mandi sendiri aja. Kalau mandi sendiri berarti dia sudah sehat, dia sudah berani mandi, berarti dia fisik dia lagi bagus, badannya lagi sehat. Itu kesempatan kita untuk memberikan obat kutu atau sampo. Pokoknya buat teman-teman, sukses selalu di sana. Ahai, thank you.